وكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахьан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Цхьа чӀогӀа коьрта хӀума ду. Халахеташ делахь а, дукхах болу нах гӀопал бу цунах. И хӀума хьо вон хӀуманех дӀахадар ду. И бохург хӀун ду? Тахана наха олу: «Аллахье тоба дина, къинош дарх юхаваьлла, Аллахье вирзина со». Делахь хаттар ду: нагахь санна оцу стеган хӀокху сохьта валар нислахь, цунах бух юьсуш хӀумма а юй я яц? Хьажалахь, со хӀун ала гӀерташ ву. Ахь лелош хьан киснахь йолу и телефон, и хьан телефон. Еккъа и телефон кхиэш Ӏаддуьтур ю вай. Аллахь хьарам йинчух хӀумма а юй цу чохь? Суьрташ дуй цу чохь? Аллахь реза хир воцучу нехан адресаш дуй цу чохь? Я Аллахь реза хир воцучу сообщенеш юй хьан цу чохь? Телефон номерш юй цу чохь, хьуна Ӏеса хӀуманаш дагадохкуьйтур долуш? Нагахь хьо жима стаг валахь, зудаберийн номерш юй хьан цу чохь? Я хьо йоӀ ялахь, кӀентийн номерш ма яц хьан цу чохь? Ахь ма аллахь, ас цаьрга дӀаеттар ма яц, ахь дӀа ца тохахь а, и номерш, и хӀуманаш оцу чуьра дӀа ца йохуш ахь Ӏаддитар хьан тоба даггара ца хилар белгало ю. Цхьана дийнахь суна оьшур ю хӀорш бохург ма ду иза. Хьан тоба даггара ца хуьлу тӀаккха. Дика ду, ахь хӀун дан деза? ХӀинццехь, хӀинццехь, хьуна со хезаш волуш, хьайн телефон чохь схьа а лахий, дӀаяха уьш. Телефон номерш дӀаяха, сообщенеш дӀаяха, нехан адресаш дерриш а дӀадаха. Ахь Facebook чу хӀиттина йолу вон мел йолу хӀуманаш дӀаяха. Халахеташ делахь а, оцу чохь ю эшарш, цӀармат видеош, боьха суьрташ. Со хьоме ваша, хьуна хаьий, Аллахь адам дӀакхалхийча, и вон хӀуманаш дӀахедаш дац. Уьш кхидӀа дӀадоьлхуш, дӀадоьлхуш ду хьуна. Вай деш долу ламаз а, Къуръан дешар а, гечдар дехар а вай даларца соцуш ду, делахь вон хӀуманаш совцуш дац, царах къинош тӀехьаьрчаш ду. Дика ду, цунах кӀелхьарвала хӀун дан деза? ХӀинццехь, хӀокху сохьта. Хьайн чухула го баккхий, гӀутакхаш хьа а доьллуш, схьалаха. Хьайна вон хӀума дагадоуьйтуш долу кехаташ, суьрташ дагадай дӀадаха. Хьайн чуьра айхьа Ӏесалли чохь яьккхина хан хьайна дагайоуьйтуш йолу хӀуманаш хӀаллакъе. Сихо е тахана, ерриге къиношца а, Ӏеса хӀуманашца а йолу зӀенаш дӀахеде, Аллахьан дуьхьа, сан хьехар ду хьуна. Хийлаза адам деллачу наха олу: «ХӀокхунна цӀарах дӀасаерзаш йолу вон хӀуманаш вай совца ца яхь, къинош тӀехьаьрчар ду кхокхунна». Цхьамма стага дуьйцу: «Сан цхьа накъост вара, ламаз деш я цхьа а Ӏамал еш вацара тхойшиъ. Велира сан накъост. Масех де даьллачул тӀаьхьа сан нана яхара цаьрга, хӀунда аьлча тхан лулахой бара уьш. Сан нана яхара, и веллачун нана йолчу, оцу веллачун доттагӀа ву хӀара. Юха цхьана дийнахь нанас элира соьга, и кӀант веллачу нанас соьга хӀун дийцира хаьий хьуна? ХӀора дийнахь гӀенах шен кӀентан кош тӀе цхьамма хьаттоьлуш го цунна, Аллахь лардойла вай цунах. Миска нана цу хӀуманах кхоьруш ю. ТӀаккха оцу кӀанта хӀун элира хаьий шуна? Цо боху: «Суна хаьа и хӀунда ду. Сан доттагӀчун боьха суьрташ чохь долуш сайт яра. Цо ша яйина, нахана хьайиллинера иза. Боьха видеош, суьрташ дара цу чохь. Цхьаболчу наха Твиттер чохь я ВКонтакте чохь аккаунт йой, я къаьсттина сайт кхулли, шайна луъург даржадо цара. Боьха суьрташ, цӀармат видеош. Цунна ца хаьа, цӀеххьанчу валар нислахь, миллионашкахь вонаш цуьнан каш чохь цунна тӀедотта мега». Оцу кӀанта боху: «Хостаре кехат дахьийтира оха, сайт дӀакъовла аьлла, вукху ца хилира тхан. Пароль яцара тхоьгахь, цуьнан шот номер яцара тхоьгахь, и боьха шайтӀан бен дӀакъовла. КхидӀа шерашкахь болх бийр бу цо, регистраци хан чекхъяллалц. Цул тӀаьхьа соцур ю иза, делахь цунна къинош тӀеяздечуьра совцур дац. ХӀунда аьлча оцу сайт чуьра хӀума схьа а эцна, нахана юккъахь яьржаш мел ю, и къинош тӀедетталуш хир ду цунна. ХӀинццехь дуьйна сихо е. Цхьаъ шен декхар хьадоьхуш валахь, дӀало цуьнан декхар. Цхьамма хьоьга юхалургъелла хӀума ялахь, дӀало иза хӀинцца. Нагахь ахь цхьана зулам динехь, къинтӀера ваккха иза. Шайн догӀмашна хьесап де, Аллахь шуна хьесап дале хьалха. Шу кхоьрийла Аллахьах, хӀора дегӀ хьожийла ша кханенна хӀун кечдина. Тахана дуьйна сихо е, хӀай лераме йиша, хӀай лераме ваша. Нагахь санна хьоьгахь оцу вон хӀуманех цхьаъ ялахь телефон чохь, я ноутбук чохь, я компьютер чохь, я гӀутакхаш чохь, я тетрадаш юккъахь, я хьан чоь чохь, я муьлххачу меттехь, таханлера де дӀадер ма дац, ас уьш ерриге дӀаяьхна а бен алий, чӀагӀо е, кечло, АллахӀан дуьхьал ваха. Сихо е, дерриге вон хӀуманаш дӀадаха, хилийта хьайн тоба даггара АллахӀан дуьхьа.